Televidente, un felis anochi i bon bini den nos boletin estelar di E-News. Ami ta boso sirbidó Darwin Borschot riba e djamars aki ki desea bo un felis anochi. Laga nos pasa pa nos titularnan. For di Boneiru, e proyekto di Kaya Grandi fase tres ta inkluí solushonnan pa e problema di awa i desagwe den Centrumgebied. Den region por konsiderá Statuut komo e mama di tur lei di Reino i tambe tur lei di konsenso. A deklará Otmar Oduber liber di soborno. No por kita su pasieve kiesrecht. I pa nos amantenan di deporte, e wega entre Real Madrid i Barça lo por wòrdu hungá den un pais stranhero. T'esei tabata nos titularnan. Un felis anochi tambe nos ta yama na tur esnan ku ta sigui nos riba diferente plataformanan sosial i tambe radio Bos di Boneiru. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos tin nos notisianan tur den detaye. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Danki pa keda huntu ku nos i laga nos pasa awor pa nos notisia di Boneiru. Na 2025, e proyekto di Kaya Grandi fase tres ta inkluí solushon pa problema di awa i desagwe den nos Centrumgebied. Diputado Anjelica Cecilia tambe a resaltá e atenshon pa Kaya Industria ku buraku hundu ku ta pone tráfiko den peliger. Sí, mirando 2025 tin par di proyektonan ku nos a buta prioridat riba dje. Kaya Grandi ta un proyekto basta grandi, si bo wak e de laatste fase tres, esei no ta e de laatste fase so di fase dos, pero yega te laga nos bis'é por ehèmpel te dilanti di Bucket, kaminda tur hende konosé e kaya ku ta sigui bai Gobernador Rendebrot. E ta un proyekto hopi mas grandi ku ta sigui te na Kaya Neerlandia. Nos por a wak tambe ku den e tempunan ku a pasa ya ta trahando riba e problema di desagwe na banda di kaminda di Kaya Grandi. I tambe un fase ku nos a haña importante pa inkorporá den Kaya Grandi fase tres ta e parti di desagüe i e problema di awa ku nos ta haña den e kaya di laga mi yam'é kaya di Subway pasobra e tambe yama Kaya Grandi pero e kaya patras kaminda nos sa ku den e área di parkeo ku semper ora hopi awaseru kai ku semper tin hopi problema ku awa ta akumulá na e área ei. Tambe nos haña hopi importante pa den e fase de laatste di Kaya Grandi, ku ta fase tres, tambe inkorporá e parti aki pa asina nos por dil kuné i por purba solushoná e problemanan ku ya pa años nos tin ku awa ku ta keda pará enanan ora hopi awaseru kai. Fase tres ta en bèrdat e parti kaminda nan a stòp ku fase dos i tambe e de laatste pida te ora bo yega na e konekshon ku ta bai e Kaya Gobernador en de Brot. Pero e ta un área un tiki mas grandi, e no ta solamente e solushon tambe di desagüe di e kaya di Subway, tambe por ehèmpel ta e konekshon ku kaya Boneiru ku tambe mester wòrdu drechá i tambe e kaminda sigui bai ariba bai Gobernador en de Brot, bayendo kaya Neerlandia etcetera. Nos ta spera ku den 2025 nos por sigui kontinuá ku e proyekto aki, manera mi a bisa nos tin Hopi proyektonan ku ta agudo, pero mitando, mirando e e limitashon di e fondonan ku nos tin, ta hopi importante pa buta prioridat riba kua konekshonnan ta mas agudo ku otro. Duna bo un ehèmpel, si nos wak awor aki e situashon di Kaya Industria, el a sali hopi for di man, nos tin par di partinan di e kaminda ku tin burakunan asina hundu ku ta forma un peliger pa e hendenan den nan outo, foral ora awaseru kai. Bo no ta wak e buraku ku ta por tin konsekuensianan dramátiko pa e outo òf pa e persona ku su outo ta kibra tambe. Mirando e aña ku a pasa bo ta ripará ku e problema ta birando mas i mas grandi na Kaya Industria. Duna bo un ehèmpel. E kaya ei, pa por drecha e kaya no ta solamente tin ku kita e asfalt i drecha e fundeshi por parti i drecha kaminda, pero tambe mester drecha e área na banda di e kaminda. E problema ku nos ta wak awor aki ta ku den hopi área ora awaseru kai, e awa ta sigui kibra nos kaminda. Keme nos tin ku solushoná e problema di desagüe simultáneamente ku drecha e kaminda. Kemen mi ke hasi un apelashon na nos pueblo ku drecha un kaminda na e momentonan aki no solamente ta inserá ku mester kita e burakunan i drecha e kaminda, pero e problema mas grandi ku ta okashoná e burakunan i e grandesa di e burakunan ta ku e problema di desagüe no ta reglá den hopi área. Pa desaroyo di Boneiru, e nesesidat pa kontrolá fluho di awa ta esensial. Diputado Angelica a indiká tambe ku e desagüe pa loke ta trata peaton i siklista i reparashon di Kaya Rincon pa yega playa tambe ta den plan pa 2025. Tambe si bo a desaroyo di Boneiru nos a konstrumí na konstruí na hopi áreanan ku ántes awa por a pasa di un manera natural. E fluho di awa tabata kustumbrá di kana sierto kamindanan i na momento ku bo konstruí i bo kambia e área eigentlik mester tin un solushon inmediatamente pa por deal ku e fluho ei. P'esei no solamente ta drechamentu di kaya den sentido di kita e fundeshi i drecha e asfalt òf kita e asfalt so i buta asfalt nobo, pero ta ègt un proyekto mas grandi ku ta inserá ku mester drecha e desagüe i tambe simultáneamente nos tin ambishonnan pa kambia e profilnan di nos kaminda. Si nos wak por ehèmpel Kaya Industria ku ta un konekshon awor aki ku primariamente outo por kore riba dje, Tambe nos tin e ambishon mesora pa ora drecha e kaminda pa bai ku un área ku hendenan por kore baiskel, tambe por parti ku hendenan por kana, peatonnan por pasa na un manera safe kantu di kaminda, ke men tur esakinan tambe ta parti di e proyekto. Otro ehèmpel ta manera si nos wak e konekshon aworakí entre Rincon ku Playa, nos sa ku tur aña nos ta haña nos ku e situashon ku nos tin ku yena burakunan den kaminda. Un aña ta bai mas mihó ku e otro, Pero nos a yega na un fase ku bo ta wak ku bo ta yena e buraku i despues ora awaseru kai duru ta meskos ku bo no a yena el pasobra e fundeshi e awa ta pasa den e fundeshi e ta kit'é i e ta kita e e yenamentu di e buraku ku bo a hasi atrobe. P'esei nos a disidí no pa keda yena e burakunan so, nos a kue un proyekto un tiki mas grandi, nos a kue ful e kaminda di Rincon bin Playa ku ta mas o ménos entre dieskuater pa diesseis kilometer, a analisá e kaminda i a selekshoná, na hulandes nos ta yam'é dies reparatievakken, ku ta sekshonnan di e kaminda ku kaminda ku si bo keda yena no ta yuda, sekshonnan ku ta hopi kibrá. i a disidí pa kue e par en parti e sekshonnan ki i drecha e sekshon kompletamente, moda ku ta bai bin ful, kita ful e promé lag, drecha e fundeshi, drecha e rand, ta kue sekshonnan basta grandi, drecha nan den un biaha, moda ku esei mi ta kere ta bai aliviá nos pueblo tambe hopi e konekshon entre e konekshon e kaminda di Rincon pa pa bai playa. E fluho di tráfiko si bo wak mi nos ta papiando ainda di e konekshon entre Rincon ku playa ta importante pa ora e trabounan ta pasa ta p'esei planifikashon ta hopi importante pa por organis'é na un manera ku nos no ta bai stroba e tráfiko entre e dos entre Rincon ku Playa. Ta importante pa planifiká e trabou di un manera pa por keda hasi uso di e kaminda, pero lo bai tin desturbonan na sierto lugánan ora ta trahando ke men hendenan tin ku tene konsiderashon òf ku e parti bo no por kore riba dje pa un un ratu òf tambe den oranan ku ta por ta un tiki drùk mester regla esei pa pa nos pueblo tin ménos problema komo resultado di e trabounan ku tin ku bai pasa. Pero e echo ta ku e trabou aki ta hopi importante pa asina por drecha e konekshon. Mi ta kere ku pueblo tambe sa, manera nos a komuniká den pasado tambe, ku ta ambishon di nos komo gobièrnu tambe pa bai traha riba un konekshon nobo entre Rincon ku Playa. Esei ke men pa Drecha e camina di Broertje Janga of e conexion entre Jan Doran pa bay Rincon tambe ta un ambicion grandi di nos pasobra mirando e proyecto cu nos tin si bo ta papiando di openbaar vervoer, si bo ta papiando di transporte publico tambe ta hopi importante pa por organisa esey anto e conexion entre e barionan ey ta hopi importante pa por haci uso di esaki. E delegashon di Konseho Insular di Boneiru ta na Hulanda aktualmente pa atendé reunionnan stratégiko i tambe un evento pa nos hóbennan. Segun komunikado ofisial e biahe ta enfoká riba fortalesimentu di relashon ku Hulanda i partisipashon di hóbennan den desaroyo di Boneiru. Sinembargo, analista polítiko Arthur Shilly ta ekspresá su preokupashon tokante e transparensia na e organisashon òf e organisashonnan ku ta biaha aki. Segun Shilly ta indiká, no a informá públiko preventivamente tokante intenshon i benefisio posibel pa Boneiru. Ademas, e ta pone na duda ki tantu ta gana pa e isla ku e reunionnan i lansamentunan di buki pa hóbennan na Hulanda. Segun e analista polítiko aki, Konseho Insular mester priorisá komunikashon kontinuo ku e pueblo pa fortalesé demokrasia i konfiansa públiko. E biahe ta prolongá te ku 29 di yanüari 2025. Asina e delegashon lo ta presente pa e siguiente reunion di Konseho Insular na Boneiru. Riba Dia di Privasidat, Glenn, presidente di CPB bes, i Shirley Cicilia, visepresidente, a indiká ku den komunidat digital, akumulashon di dato personal ta birando mas komun. Ta apelá pa ta konsiente di e maneho di dato riba retnan sosial. Ta importante pasobra e Dia Internashonal di Protekshon di Data Personal ta un bon dia pa nos para keto i bira konsiente di e echo ku awendia si bo mira bon ku e digitalisashon di nos komunidatnan mas i mas di nos data personal ta ser akumulá i tambe prosesá. Tin biaha nos mes ta ofresé nos data via di por ehèmpel media sosial Sin ku nos ta konsiente ta kon e kompanianan tras di e media sosialnan aki ta prosesá nos data, pakiko nan ta us'é, kon nan ta traha plaka na dje. Ke men, si bo wak e bon, nos data personal ta mesun importante pa e ta mesun bon protegí, manera ora nos hiba nos plaka na banko, nos kier pa e plaka ta protegí pa hende no por hòrt'é, us'é diferente ku pakiko nos tine. Anto asina tambe ku nos data personal. I e dia di awe ta un bon momento pa nos reflehá komo komunidat. Ta bon pa suprayá ku na Boneiru i Sint Eustatius i Saba tin un protekshon fundamental pa e datanan personal. Bo tin un derecho ku bo bisa ta ankrá den nos derechonan fundamental. E ta un derecho humano, di ser humano, pa tur kompania, instansianan na Boneiru, Sint Eustatius i Saba ku ta prosesá nos data personal pa nan hasi esaki na un forma ku nan ta protehá e data aki kontra di mal uso. Sí, CBP bes ta para pa protekshon di datos pa wak si tur kompania, organisashonnan ta atendé ku e data personal manera skribí pa lei. Esei ta nos tarea prinsipal. Den último añanan nos a kuminsá promé ku duna informashon pa splika tur e personanan kiko ta presis dato personal, kon bo tin ku ward'é eseinan. Ante aña ku a pasa nos a bai un tiki mas leu, nos a kuminsá ku ègt handhaving pa wak kaminda di kompanianan no ta kumpli pa atendé ku nan pa nan por kuminsá riba e kaminda korekto pa atendé e datonan manera mester ta. Ta importante por ta pa nos ta konsiente kada biaha ku nos bai na un kompania pa un servisio òf na un instansia manera gobièrnu, tambe pa algu manera un permiso, si nos bai dòkter òf dentista òf kalke un dje lugánan aki, si nos bai Telbo, si nos bai Curoil pa buska gas, pa nos ta konsiente dat ki tipo di informashon nan ta puntra nos i kon nan ta prosesá e informashon aki. Pa duna un ehèmpel, si ta nesesario, si nan puntra bo mes, ya, nos kier wak un kuenta bankario di bo, òf nos kier saka un kopia di bo pasport òf di bo sedula, bo tin ku puntra bo mes ta pakiko bo mester di un kopia di mi kuenta bankario òf pakiko bo mester di un kopia di mi pasport, pasobra den e pasport tin hopi mas informashon ku solamente e informashon ku e kompania mester. Tin por ehèmpel mi potrèt. Mientras cu por ta nan mester simplemente sa sigur cu ora mi yega na nan pa atende cu nan como cliente, mi ta ken mi ta bisa cu mi ta, no? Kema nan por identifica mi cu e documento, pero nan no mester tin un copia di e documento. Anto eri ta bon pa drenta den dialogo, combersa cu nan, bisa nan, wel mi ta di acuerdo pa bo wak mi paspoort y pa bo identifica mi, pero mi no ta di acuerdo pa bo Traha un kopia di mi pasport, pasobra kiko mi bo ta bai hasi kuné? Ke esakinan ta kosnan ku mi lo bisa ta bon pa e komunidat di Boneiru tambe i esun di Sint Eustatius Saba ta konsiente di dje e momento ku nos ta atendé ku nos data personal den nos komunidat. Na 2024 a detektá risikonan den maneho di datonan personal den e organo di gobièrnu. Glenn Thodey i Shirley Cicilia di CPB bes ta kompartí medidanan pa kontrolá e leak di datanan pa loke ta trata tambe reforsá e proseduranan pa protehá informashon sensativo. Sí, ta asina kinan ku den 2024 tabata tin dos kos ku ta importante i ku por ta ta haña atenshon públiko tambe, pasobra tin bia nos ta publiká tambe e trabou ku nos ta hasi. Un di nan tabata ta ku nos a hasi un algun supervishon riba algun servisionan di gobièrnu. Anto einan nos a nota ku tabata tin riesgonan rònt di e manera ku nan ta prosesá data personal. Anto pa e motibu ei nos a bin ku un medida di korekshon pa purba di pone gobièrnu pa nan bo bisa adaptá nan prosesonan moda ku e riesgonan aki ta stòp di tei den kon nan ta prosesá data personal. I e otro ta ku nos mes a haña di parti di gobièrnu un indikashon, nan mes a bin na nos i bisa ku nos tin indikashon ku por ta tabata tin un lèk di data, ke men ku data bo bisa ta sali for di e organisashon Of ku a mira e data sin ku tabata tin e proseduranan korekto na lugá. Anto e ora nos a kuminsá ku un investigashon di esei, e investigashon ta andando, anto nos ta spera ku durante e aña aki nos por duna mas informashon di e dos prosesonan aki kon nan a terminá. Pero esakinan ta akshonnan i medidanan ku nos a tuma den aña ku pasa. Nos por mira si, en espesialmente nos a haña ku e gobièrnu tabata reakshonando un poko lento, bo por bisa, no, un tiki ku speed hopi abou, pero nos a mira si ku despues, en espesialmente ku nos a bin ku e medida di korekshon, ku nos ta mira ku tabata tin akshonnan den e bon direkshon. I ban e echo tambe ku gobièrnu mes a aserká nos i bisa ku por tin indikashon di un lèk di data, tambe nos ta mira komo algu hopi positivo ku gobièrnu mes a indiká esaki. Anto nan a kuminsá tambe ori alrededor di e datanan ku Tabata tin intenshon ku por ta na lèk pa ku bin ku medidanan pa korigí esakinan mes. Eigenlijk ta bai pa tur organisashon na Boneiru ku ta atendé ku dato personal nos ta wak. Dus no ta bai solamente pa gobièrnu so pero tur tur organisashon ku ta verwerk datos. Boneiru a risibí 182.181 turista den aña 2024, un rèkòrt ku ta reflehá un 16% di kresementu kompará na aña 2019. Esaki ta 7.35% mas ku 2023. Direktor interino di TCB, Eliasir Angel, a amplia poko mas. Na aña 2024 nos a risibí 182.181 bishitante stay over, bo ta bisa turistanan ku ta bini via di aeroliñanan. Esaki ta un kresementu di kasi. 8%, un kresementu di 7.3% kompará ku aña anterior, 2023. Anto ora nos kompará esaki ku pandemia e ta un kresementu di 16% i esaki ta sigur un un logro pa Boneiru pasobra nos a yega nos ta bisa nos nos meta ku nos tabata tin pa 2024 pa yega 180.000 bishitante stay over anto ku ta parti di e plan strategiko di 2017. Di e 182.000 bishitantenan aki 45 porshentahe ta di ta di Hulanda kaminda ku 25 tabata di Merka. Anto tambe 13% di e total aki tabata di Kòrsou. E sobranan ta tambe di Alemania, Aruba, Canada, Bèlgika tambe tabata den nos tòp 10 di e merkadonan ku a bishitá Boneiru. Na luna di desèmber tabata un luna hopi speshal pa Boneiru pasobra esaki tabata e luna kuminda ku nos a risibí kasi òf ya nos a risibí 19.522 bishitante entonces esaki tabata 35% tabata di Hulanda anto 35% tabata di Merka. Loke tabata remarkabel ta ku e esaki ta netamente loke ku Boneiru ke enfoká den dje, un balansa mas piñon entre e bishitantenan di Europa i tambe e bishitantenan di Nort Amerika. Anto e influensha a bin a bin di mes di e aerolinianan nobo ku tabata JetBlue, anto tambe ku American Airlines ku a amplia su velonan pa e winter seizoen nan ta bisa desèmber, yanüari, febrüari. I tambe nos a mira ku mayoria bishitante a keda ongeveer 10 dia na Boneiru. E hulandesnan a keda 12 dia na Boneiru, 12 anochi na Boneiru, anto e merikanonan a keda un un a keda ongeveer 8 dia na Boneiru. I loke tabata great tambe pa mira e e diferensia entre e bishitantenan aki hulandes i tambe merikano kaminda ku E hulandesnan ta bini primordialmente pa vakansi, anto e merikanonan ta bini pa sambuyá na Boneiru. Dus si tambe ta semper great pa mira un un diferensia entre e dos merkadonan aki. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos ta kontinuá ku nos notisianan. For di 19 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga 6 di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. E-Zone makes it easy. E-Zone makes it easy. Televidente y radioyente, danki pa keda huntu ku nos y awor nos ta kontinuá ku nos notisianan. No tin defensa grandi den edat di turismo pa loke ta trata e turistanan di Hulanda y tambe Merca. Ta importante tambe e kontribushon di islanan hermana y tambe e promedio di dianan ku turista ta keda na Boneiru ta sigui stabil. E direktor interino di TCB, señora Angel, ta kompartí mas di e dato aki. Loke si nos tabata di remarkabel tabata ku e edat si no a no tabata tin masha verschil. Dus e gruponan ambos grupo tabata tin e edat ta entre 55 pa 64 aña, 21 porshento di e hulandesnan tabata tin e edat aki, anto 18 porshento tabata entre 45 ku 54 aña, anto 25 pa 34 aña, 16 porshento pa e merkado hulandes. Anto e bishitante merikano ku a keda aproksimadamente ocho nochi ta bini for di Florida, New York, Texas, California, Georgia, Pennsylvania, North Carolina. Anto nan tambe e kategoria di edat ta 55 pa 64 aña, 23 por shento di e totalidat di bishitantenan. Loke tambe ta hopi importante pa nos ta nos bishitantenan di nos islanan hermana, islanan Kòrsou, Aruba kesinanan. Anto di Kòrsou di e totalidat djes tres por shento di nos turistanan ta bini for di Kòrsou. Nan ta keda basta kòrtiku si, kuater anochi na Boneiru. Hopi biaha nan ta bini djabièrnè anto bai djaluna òf di djaluna bai djabièrnè. Bo ta mira e tendensia aki di nos bishitantenan di Kòrsou. Anto Mayoria di nos bishitantenan di Kòrsou ta bini pa negoshi i 22 porshento ta bini pa fakansi i djes kuater ta bini pa bishita famia i amigunan. Loke tambe tabata great pa mira ku 43 porshento di nos bishitantenan ta keda den hotel, nan ta preferá nan a skohe pa keda den hotel òf resort sigui pa djes dos i sinku porshento den apartamento. No, nos ta sumamente orguyoso. Sumamente orguyoso di Boneiru su sector di turismo, anto no solamente cu el a recupera, pero pa nos mira cu aña tras di aña nos a sigui bay dilanti cu esaki ta nos sector di, ya, un sector hopi importante pa nos isla, anto nos ta hopi contento cu e colaboracion entre e sector priva y e sector publico caminda cu tabata instrumental pa nos alcansa e e record aki di 181 182 mil turista. Anto ya nos ta compromete nos mes como TCB pa sigui enfoca den un crecemento sostenibel y tambe mehora e experiencia di nos bishitantenan. Anto sigur e aña tabata un aña exitoso pa Boneiru, 2024, anto pa 2025 nos no ta nos tin sigur cu e aña 2025 tambe lo bay ta un aña exitoso atrobe. Na apertura di e support class, direktor di VMBO, Francis Pieter, a indiká ku e idea di e teamleider sostené pa añanan finalmente ta e realidat. E klas ta yuda studiante ku atenshon i kuido èkstra pa evitá ku nan ta keda fuera di skol. Nos ta tin e grand opening di nos support class, manera nos ta yam'é, ku ta un idea Ku nos teamleider Valerie Anthony, teamleider zorg, a bini kuné i ami komo direktor a sostené den dje. Anto a kosta nos años pero nos a traha riba. Henter e dia a kuminsá pasobra nos ke tene nos muchanan den skol. Tin algun di nan ku nos ta haña nos obligá ta buta nan den un trayekto pafó di skol. Pero esei nos ta haña hopi lástima pasobra hopi biaha nan ta keda pafó di skol tambe. Anto ku un tiki atenshon, ku un tiki èkstra kuido, nos por sòru pa nan drenta e klas bèk. Dus e klas ei nos a habri awe i nos tin nos promé alumno kaba ku bo mira ku a hasi grand opening ku nos ta bai dun'é e èkstra kuido ku e tin mester. Nos tin hopi mucha ku tin nesesidat pero nos tin un prosedura. Un ta asina ku kualke mucha ku ta por kana drenta. No, e mentor e ta mèld e mucha an, anto nos tin algun regla ku e mucha òf e mentor mester a hasi promé kaba. Dus mester a hasi algun esfuerso promé. Kaba mester demostrá kiko tur a hasi, kiko tabata e resultadonan. Dor tin un komishon, anto e komishon e ora ei ta evaluá, disidí si nan ta aseptá e mucha pasobra por ta ku pafó di e supportklas mes tambe ku intervenshon chikitu bo ta solushon'é. Pero si na si na un sierto momento e komishon disidí ku no esaki ta un kaso pa supportklas, anto e ora ei nos ta asept'é. Nos tin un kapasidat di ocho. Alumno pa kuminsá, pasobra bo no por tin dje tantu ei. Awor ki nos tin unu, anto nos ta spera ku durante e aña nos por haña e shete ochonan mas aserka. E ta un estímulo pa e otro skolnan tambe, pa mi ta papia di skol básiko tambe i skol sekundario ta un estímulo pa nan tambe pa hasi mas esfuerso pa duna e muchanan ègt e atenshon ku nan meresé pa tene nan den skol pa asina nan por sigui nan rumba regulir. Televidente, radioyente, nos ta pasa awor pa nos noticia den region. Durante reunion di Parlamento cu miembronan di Raad van State, Parlamentario Edward Bram a trece dilanti cu na Corsou nos ta puntra nos mes dicon nos ta forma parti di un reino, dicon nos ta sinta huntu. Esey por yuda otro si resulta cu tin mester di yudansa. Toch wel een historisch moment om als parlementariër van Curaçao met u in debat te kunnen gaan of, of advies te kunnen vragen althans. Ik zie meneer Comenencia, een klasgenoot vanaf de uh, onderbouw. Sint-Albertus College, dacht ik, ja. We hebben samen op school gezeten toen. Dus uh, ik ben wel blij om uh, Curaçao's gezicht te zien in de Raad van State. Desalniettemin hebben we het vandaag over het balans in het Koninkrijk, denk ik. Als we praten over wat u als Raad van State uh, als verantwoordelijkheid draagt als adviesorgaan. Ik, wij vragen ons altijd af wat is de reden dat wij in een koninkrijk uh, zitten, samen zitten. Um, ja, dat is een moeilijke vraag voor sommigen, maar voor ons als politicus kunnen we dat snel antwoorden. Het is om elkaar te kunnen helpen als er hulp nodig mocht zijn. Elkaar te kunnen ondersteunen. Dat is, wij, dat is eigenlijk, uh, ondersteuning is, is een, een, een beladen woord. En wij zitten met het woord democratische deficit al een aantal jaren uh, in ons maag. En, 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 dat is eigenlijk toch wel iets wat je dan moet, wat je, je jezelf moet gaan afvragen of het statuut wel uh, eigenlijk nog steeds uh, een waardig instrument is om, om met ons uh, als, als doelstelling om elkaar te kunnen helpen. Um, dit instrument, dit waardig instrument, daadwerkelijke waarde heeft. Um, de Raad van State kan mijn inziens toch wel een belangrijke rol spelen met, voor, voor wat betreft een uh, aanpassing of advies uh, voor de doelstelling van hetzelfde statuut. Um, de Raad doet immers uitspraken over uh, de geschillen die tussen de overheden in on, onze landen uh, zich voordoen. Um, dus dat, met dat denk ik dat jullie toch wel um, zo direct een, uh, ik, zal ik een vraag stellen voor, over het statuut. En dat dat, dat toch wel een, een belangrijke, uh, toch wel punt, een belangrijke waarde kan zijn uh, over het uh, woordstatuut toch wel in zijn volwaardige functie kan treden. Por konsiderá Statuut komo mama di tur lei i tambe mama di tur e leinan di konsenso. Awor Konseho di Minister di Reino ta konsistí di dieseis minister hulandes i tres minister plenipotensiario, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten. Het statuut is, kunnen wij beschouwen als de moeder van alle rijkswetten en ook van alle consensusrijkswetten, het belangrijke instrument. Um, en het Rijksministerraad Waar ik, wil ik het even over hebben, want we praten nu over wat het ons dwars zit. En dat is de democratische deficit. De Rijksministerraad um, wordt gevormd door 16 Nederlandse ministers en drie gevolmachtige ministers van elk land, Curaçao, Sint Maarten en Aruba. Um, als, het ware, als het ware, als je dat zo ziet, zit het hele kabinet van Nederland in het Rijksministerraad. Dus zo begint het. Zo begint de balans zich te verschuiven. En um, de, de kracht van een democratische beslissing wordt dan eigenlijk ontwricht. Als je dat ziet, als je ziet wat voor de laatste tijd, dat, uh, ja, hoe wij dat ervaren als, als, als democratische deficit. Dat wij dan een aantal uh, maatregelen worden uh, eigenlijk gedwongen om te nemen. Wij worden ermee geconfronteerd. En dan vragen we ons af, wij vragen ons dan af of dit wel um, democratische balans heeft. Um, de vraag aan u is dan ook, hoe, hoe, kunnen, we dat, hoe kunnen we daartoe werken dat u uh, eigenlijk met, met, hebt u een advies hoe wij de constellatie van de Rijksministerraad kunnen gaan aanpassen? Ik, de, uw ministerraad is natuurlijk in de grondwet beschreven. Uh, dat is het kabinet. We hebben ons, onze, ook onze, onze grondwet in elk land. Uh, maar de Rijksministerraad doet immers beslissingen over, over zaken die het, het hele Rijks um, eigenlijk uh, uh, inhoudt. Um, en de vraag is dan ook, dat hoe, hoe kunnen we naartoe werken dat er toch wel een meer evenwichtige Rijksministerraad wordt gecreëerd? Ik meen dat, dat, dat dit dan, uh, dit is een, een, een hele agressieve vraag, neem ik, uh, neem ik aan, een, een, een dringende vraag. Dat, dat heeft te maken natuurlijk met uw grondwet en dergelijke. Maar er, er is toch wel, het blijft voor ons toch wel een, uh, een, een, een pijnpunt. Zoals ik zei, 16 ministers van Nederland en dan drie gevolmachtige ministers die dan daar zitten. Um, uh, om, om beslissingen te nemen over wat het hele Rijk aangaat. Pueblo Soberano tambe ta un di e partidonan politico cu a bay entrega nan lista pa eleccion 2025. Lider politico Ben Whiteman a splica tur djasabra Pueblo Soberano tin un programa caminda ta analisa y critica movecionnan den gobierno. Bon, na mi kuminsá na bisa ku for di tempu ku nos a kai afó kuater aña pasá te ku awor akinanan, manera semper tabata e kaso, tur diasabra anochi nos ta papia ku pueblo. Nos tin programanan edukativo i programanan tambe di krítika di e kosnan ku nos ta mira ku ta bai robes. E kuater añanan ke a pasa nos a traha mas ku doshen programa i di tal manera nos ta mirando e fruta den reakshon di hendenan riba kaya. E kos mas importante ta ku nos en bes di kana primintí kos, nos ta mustra kiko nos a hasi den e kuater añanan ku nos tabata den gobièrnu. Anto nos a mustra tambe ku e kosnan ku nos a hasi tur ta a base di gobernashon kara pa pueblo, no lomba pa pueblo. Anto esei nos ta kere ku lo pone ku pueblo lo disidí pa pueblo soberano. Siguiente pregunta. E pregunta ta, hopi bia ora hende pensa riba Pueblo Soberano nan ta pensa riba Guangdong Zhengdong. E pregunta ta, si boso haña oportunidad pa drenta Staten, kico boso por haci of ta bay haci pa activa henter asunto di refineria y bek cu e negociacionnan cu bo sta haci aquel entonces? Bon, indudabelmente nos ta pará shen por shento tras di un apertura pleno di refineria. Es mas, nos ta papiando di mas o menos 5000 kupo di trabou. Naturalmente nos tin di tene kuenta ku lokual a susedé último añanan. Nos no sa na kiko a komprometé Kòrsou. Por ta nos ta haña nos mes den un situashon mará na man ku pia, pero esei ta kosnan ku n'e momentu ei bo tin di bewá kon bo ta solushoná nan. Pero nos ta kere Fielmente den reaktivashon di e ader mayor di nos ekonomia, nos ta kere den kuponan di trabou bon pagá pa yuda karga e fondonan ku nos tin awor aki ku ta den krísis i nos ta kere den kombiná. E ekonomia finansiero ku Kòrsou a bin ta apliká, kombiné ku un ekonomia industrial. E ekonomia industrial no ta dje volátil manera esun finansiero, anto e ta duna kupo di trabou i entradanan digno ku hende por kria nan famia di un manera digno. Mas aleu, señor Whiteman a splika ku partido tin un manifesto ku ta kontené 21 punto dikon pueblo mester duna e partido Pueblo Soberano su sosten. Komo no? Nos tin un programa di gobernashon, esei ta interno ainda, pero for di dje nos a saka puntonan pa kual hende lo mester vota pa Pueblo Soberano. Nos a yama nan 21 punto. Di e 21 puntonan ei tin seis ku ta puntonan di lansa. E seis puntonan di lansa, numero uno ta edukashon komo derechi básiko, esei Pueblo Soberano ta konosí p'e, te a bini ku enseñansa liber, awoki ta bai pa fase dos ku ta mehoria dje kalidat di enseñansa sinkronisá, no mester akseptá mas situashonnan kaminda sierto skolnan ta skor altu, otronan ta skor abou òf muchanan ta bai skol den kondishonnan atverso, tur eseinan ta parti di mehoria dje kalidat di enseñansa. Esei ta punto di lansa numero uno. Punto di lansa numero dos, nos a kaba e papia orati di refineria, nos ta bai wak te kon leu por yega na reaktivashon di e ekonomia, e ader mayor. Banda di esei tin un di dos proyekto ku nos ta konsiderá komo ekonomia industrial ta un hub logístiko pa Kòrsou. Nos a mira tres luna pasá a habri un hub logístiko na Perú. Perú ta na e parti pasífiko den e Oseano Pasífiko, anto nos aki ta na e parti Atlántiko, anto tin lugá pa un hub logístiko pa bo por bisa Karibe i Latinoamérika, anto nos ta kere ku e hafnan natural ku Kòrsou tin ta hopi laga nos bisa adekuá pa algu asina. E di kuater punto di lansa tin di aber ku mehoria di e relashon di Kòrsou ku region. No por ta asina ku ora bo analisá histórikamente i region tabata tin su laga nos bisa su benefisionan pa nos, I awoki nos ta biba den un situacion hostil cu lo bo por bisa e region. Anto mi no ta papia di Venezuela so, mi ta papia di tur e areanan den Caribe y Latino America a bira tempo pa nos enfoca na mehora e relacion ey. Anto di sinku, nos ta kere, nos tende dianan aki hende ta papia di grandinan, nos ta kere cuminsa bin un centro, como un proyecto piloto, un centro di socialisacion i di rekreo pa grandinan, anto e sentro mester ta ekipá ku profeshonalnan manera trahadó di salú òf un profeshonal finansiero. Nos tur sa ku hende grandi tin problema di belasting, nos tur sa ku grandinan tin, hopi di nan tin problema sosial, mester atendé ku nan. En todo kaso e profeshonalnan ku ta ei den gobièrnu nan di sali for di tras di nan lèsnan bai Sinta den e sentro en atendé e problema dje grandi. Anto e proyekto ei, despues di un temporada, por ta un, dos aña, bo evalu'é, bo tin sufisiente aspekto pa bo hinka den dos proyekto mas, un na kada ekstremo di Kòrsou. E punto di lansa numero seis ta ku nos ta haña nos ta bibando, gosando di un patrimonio ku e grandinan a traha pa nos. Anto nos ta haña ku mester kambia e enfoke ku tin, anto kuminsá mustra gratitut, kuminsá mustra retribushon na nos grandinan. Anto nos ta pensa un grandi di 75 aña ku ta gana 40.000 florin pa aña òf ménos, anto e tin 30 aña bibá na Kòrsou ininterumpidamente, mester eliminá inkomstenbelasting p'e. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, kontinuashon di nos notisianan. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes, internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidente, radioyente, danki di a keda huntu ku nos i na kontinuashon nos notisianan. ZR a alkansá un logro signifikativo ku yegada di su promé jet, un Embraer 140, na Aeropuerto Internashonal di Kòrsou. Esaki a tuma lugar djasabra tardi. Un grupo grandi di empleado a yama bon biní na e avion nobo, markando un momento emoshonante pa e aerolínea. E yegada di e Embraer 140 ta representá un paso grandi pa Easy Air, ya ku e jet por akomodá 44 pasahero. Awor e ta e avion mas grandi den e flota di aerolínea, permitiendo ZR pa ekspandé su operashonnan pa destinashonnan di distansia poko mas largu. Inisialmente e jet Lo operá buelonan pa Medellín i Sint Maarten, ku plannan pa agregá mas destinashon nobo den futuro. Ta premirá ku pronto lo bula un di dos Embraer 140 pa Kòrsou, ekspandiendo mas ainda e kapasidatnan di ZR. Adishonalmente, un grupo di piloto a kaba di komplementá nan entrenamentu pa Embraer 140. Esaki garantisando ku e kompania di aviashon ta kla pa e fase nobo di operashon. Djaluna, e tim di defensa di Otmar Oduber a bai reuní pa diskutí riba e desishon ku mester bai tuma si apelá òf nò. Pero, a drenta un mail ku algun kambio den e sentensia ku a duna un otro ángulo. Sí, mi ta bai ta hopi sincero cu bo, awe mainta nos a tin reunion cu Otmar pa cuminsa wak si nos ta bai apela, pero nos mester a cancela e, e, ya, el a yega te kinan, un email a drenta di corte cu ta tin un fout legal cu a worde haci den sentencia cu ta cambia e panoramica full di e decision. Dus nos a bai sinta un rato, bai break down, print, buska tur e e e e parti huridico, pasobra mi ta bisa bo sinceramente ami no ami mi no a kai riba dje, pasobra nos ta ta mas e focus riba kon hues a yega, kon el a beoordeel y kon el a yega na su beoordeling kon pa yega pa e e e castigonan, dus e e e oplichting y misbruik van functie. Si nos a focus hopi riba dje, por wak kon nos por, pasobra na nos opinion nos a convence suficientemente. Bo kik mas nos por bai hasi pa konvensé pa deklará Otmar Fu liber? Si ta algu nos mester splik'el pa e por tuma un desishon si ta apelá òf nò. Dus nos a haña e sentensia ei, dus nos nos mester dus e e adap e korekshon di e korekshon di e sentensia, dus e ora ei nos mester a para e e sentensia, pero en korto loke a pasa ta, dus lei ta duna e oportunidat pa bo Pa posibilidat pa bo kondená un persona pa no ehersé mas un trabou di ámtenar òf gelijkgesteld, manera un minister, i tambe e por prohibí bo di ehersé bo actief kiesrecht ku abo bai skohe, kies, vota, i pa stel bo mes zelf verkiesbaar, dus pa bo por hende por skohe bo. Dus abo bai vota. I abo mes bai bira miembro di Staten. Den e kas, e sentensia spesífiko aki, Otmar a wòrdu prohibí di fungi komo ámtenar òf un gelijkgestelde ambt pa tres aña largu i e no ta ta mag di stel su mes verkiesbaar. Dus su passief kiesrecht. Su actief kiesrecht no wòrdu kiti fijo. Pasobra lei ta duna bo e posibilidat pa kita ambos, pero hues den e kaso aki kita passief so. Pero awoki. Den weekend hues a kai riba dje ku dor ku dus e prome e om esun di ke no mag ta ambtenaar mas esei ta oplichting, misbruik van functie i omkoping bo por wordo si bo wordo kondena pa esei bo por nan por kita bo e derecho pa ta un ambtenaar dus Otmar a wordo vrijgesproken pa omkoping pero el a wordo kondena pa Poging oplichting i poging misbruik van functie. Solamente si kondená un persona pa soborno por kita su pasieve kiesrecht i a deklará Otmar Oduber liber di soborno, di kual no por kita su pasieve kiesrecht. Esaki ta nifiká ku outomátikamente e por ta parlamentario. No tin nada ku ta strob'é òf okupá e funshon aki. Awor den e di dos, ku ta e passief kiesrecht, ta solamente si bo wòrdu kondená pa op omkoping bo por wòrdu kondená pa kita bo passief kiesrecht, no pa oplichting, no pa misbruik van functie. Anto dor ku Otmar a wòrdu vrijgesproken di omkoping, dus soborno, I pa es motibu e no por wordo e por ta parlamentario awoki. Con manera sentencia ta awoki e por ta sigui ta come. Dus e no a wordo condena pa no ta un parlamentario mas. Tres añanan aki no ta gaat op mes. No pa loke ta trata cu e ta parlamentario. Dus e mag di si tin eleccion mañan, mondi bisa, e por bay vota y e por pone su mes verkiesbaar atrobe riba un lista politico. Ta algo normal cu a mira cu un hues haci un error asina? Pasobra ta un error basta grandi. No, ya, mi wak ripara cu tin foutnan wor haci, pero no foutnan asina grandi. Pasobra ya, ta un, un, e ta un, un diferencia grandi cu ta cambia full e decision si bo ta apela of no. Y y pa ya pa nos pa nos ta un poco mas mas dificil pa pa pasobra ora cu un persona un un cliente mester bay dicidi si ta bay apela e no ta solamente ey nos por convence lo contrario e por ta e mester tene cuenta cu e tempo cu e ta bay pasa den atrobe e placa cu e mester bay hinca E dolor di cabes, bo sa, un caso penal no ta no ta un un walk in the park. Dus e ta cambia si e panoramica pa tuma decision si ta apela of no. Y awor ki nos ta papia no solamente ora ei cu e tin e doshen cuarenta y pico ora pa haci nan trabou di comunidad, esey so tin riba dje. Y e no mag di ta un ambtenaar, dus e no por ta minister. Y E tin un tempu di prueba si den dos aña si e no i no kumpli ku e si e no kumpli ku e 240 ora e tin 120 dia pa bai sinta si e no kumpli i e tin un tempu di prueba di dos aña pa loke ta trata e trabou komunitario tambe. Esaki ta pone ku ainda boso no a disidí si ta apelá òf no, ta bai overweeg di nobo. No, pasobra mi ta bai ta atrobe sinsero ku bo, awor nos a tin nos promé reunion pa disidí ki direkshon, dus pa delineá ki ki kiko tin den e senten, ki kiko hues a dikta pa yega na un na un veroordeling, pa nos bai wak si nos por mustra lo kontrario, ku loke nos tin ta sufisiente òf mester mas. Pero nos no yega pa sinta pa hasi esei pasobra nos a haña e-mail anto mester a kanselá e reunion. Panorama kambia kompletamente. Marco mi no ta gaña bo, e ta kambi'é ful, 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 ful. Den bo karera komo abogado bo a mira un kambionan asina aki tampoco? No, esei mi e ripará, mi a mak mei ku no ta hasi kambionan den sentensia, pero nan ta menor, manera un fout den algu ku wòrdu skibí i nan no tin konsekuensia di tal índole manera esaki. Esaki tin konsekuensia hopi grandi. Kora bon, Otmar a wòrdu skohí pa ta miembro di Parlamento. Gobierno saliente no a hasi caso di e preocupacion di e organisacion Comerciante Uní di Aruba riba e cambio di e carchinan di debito cu banconan local a introduci. Si no regla esaki por medio di un ley tur hende por ta sigur cu lo bini aumento di prijs cu un otro BBO, segun Ponchon a splica. Awe kiko nos ta bay trece dilanti ta cu un comerciante y un comerciante na Aruba no ke sube prijs. Esei ta e realidat di bida, nos nunka subi preis, nos ke kompetí fair. Ke men e idea a bin pa e credit card fees, at least e credit card ku e Arubiano no tin, pasobra e Arubiano ta usa debit, pa nos no subi preis, at least e turista ku ta bin ku un credit card Aruba, nos por kobr'el e fees di banko. Banko ta bisa awoki ku no, yun komersiante, i no ta di komersiante ni tur komersiante na Aruba, no mag kobra un turista e credit card fees ki. Anto mi ta kere awe nos ke mustra kon ridikulo e kono ki ta birando. Henter komunidat di Aruba ku a bai Merka, unda ku bo bai bo ta bai haña un credit card fees. I i nos ta bin zomar, mi tin amigunan na Merka, nos a yama nan per direct, nos a bisa nan unda ku bo bai kome un rato, bo bai supermerkado, saka un potret i manda mi pa mi mustra. 2.5 por ciento surcharge pa credit card. Aki ta un mas bisto ki nada. We accept all major credit cards. Tur e credit cardnan ki nana y ta bisa 3% surcharge. Na Merca e koki ta usual, nos tur ta wak e. Wak ki nan bunito traha mesun kos ki nan ta bisa surcharge not to exceed 4%. Ken na Merca si nan mag, unda ku Mastercard ta, tur kaminda i over en over mi ta haña wak tur e bonnan ginanan pa mustra ki nan tin hasta kliente ta bisa bo cash un prijs i non cash un otro prijs. Ke men e koki na Merca ta ta normal ku bo ta kobra ariba credit card. Awe mi ke mustra un lei ku na New York nan a pasa aña pasa ku no solamente semper a kobra credit card fees na Merca, New York ta bisa awoki, lei ta bisa ku Bo mester bisa e cliente ki bo ta cobr'el. Bo mester bis'é ke bo no por scondi'el mas, bo tin ku bis'é, ey mi ta bay cobra bo 3%, mi mi ta cobra bo 3%, mi ta bay cobra bo 4%, pero bo tin ku bis'é ki bo ta cobr'é. Ponchon a splica cu tin negoshinan na Aruba cu a stop di tuma e karchinan di debito lokal di e bankonan. Esaki ta meskos ku un credit card i ta traha via di e transferensia di pago òf a tuma e sèn kèsh. Awoki, den e meun lei ki ta bon pa mi bisa na final, ta bisa, The the new rule does not apply to debit card. Ke men debit card na Merka di bèrdat bo no mag kobra e konsumidor, e pueblo bo no mag kobr'el. Pero, gobièrnu merikano meskos ku Union Europeo a zòrg pa e pueblo i a pasa un lei ku tin un máksimo kiko Mastercard mag kobra n'e pueblo. Ke men a zòrg pa e ta bou i yora nan a bisa e komersiantenan bo no por kobra e kliente. Ke men gobièrnu a zòrg pa e debit card di e pueblo tin un fia bou meskos ku Europa. Na Aruba, mi ke enfatisá e koki, no solamente nos no mag kobra e credit card awoki, pero dor ku gobièrnu no a regla e lei aki, e debit card di e pueblo a bira kasi e suma di e credit card. Ke men nos no por ni kobra e credit card na e turista, pero nos debit prijs, dor ku na Aruba si nos no a protehá e konsumidor, a bira kasi meskos ku credit card. Mi ke splika bon, very kort, kiko esaki ta signifiká. Si mi ta kere komersiante mi mester sinta ku Bank Association, mester sinta ku e bankonan, tin ku bai sinta ku gobièrnu hopi lihé pa bin ku un solushon riba e koki. Mensen, i mi ke bisa pueblo esaki, si no bin ku un solushon, komersiante ta haña nos ta hink'é den e preis. Hinkando den e preis kiko esei ke men? Si nos hinka e banking fees den mi prijs, tin un otro shete i mei di BBO tin ku bin ariba dje tambe ku nos tin ku pas'é pa boso pasobra gobièrnu ta bisa ami ta wak bo total e prijs i bo tin bai paga mi e BBO. Ke men gobièrnu a buta nos skonde e shete i mei den nos prijs pasobra yun hende no ke mustra malo pasobra nos ta bisa ku ta komersiante ta esun ku ta abusá. Banco ke lanta e fees, pero banco no ta laga mi buta banking charges, so e ta bisa no, bo no mag di but'el, si no nos ta kita machine fe bo. Abo bai skondié den bo prijs, pero si mi skondié den mi prijs, mi tin ku add un otro shete tambe di BBO riba djele. Ke men. Si nos no bin un solushon hopi lihé, mi ta spera ku e gobièrnu nobo ku a ku sinta, nos reuní hopi lihé riba e koki. E plan di funshon pa e Defensor di Pueblo mester ta kla masha tempu kaba. E parlamentario Hendrik Tevreden a duna di konosé si mira bèk den historia desde 2005 e lei aki a drenta parlamento i nos ta 20 aña despues. Masha tempu kaba esaki mester a wòrdu formalisá. Si bo wak bon den historia, desde 2005 e lei aki a drenta parlamento i awe 20 aña despues nos ta na víspera di finalisá, formalisá un formatieplan. Mi a bisa den sala awor esaki eigenlijk pa parlamento mes e ta eigenlijk no positivo pasobra bo ta tarda demasiado aña pa bo por yega na un formalisashon di un instituto asina importante i asina nesesario manera ku ta Ombudsman. Bon pasá si ku nos frakshon a perkurá pa lokual ku ta Kinderombudsman wòrdu inkluí den e parti di Ombudsman, algu ku den Reino, den paisnan di Reino no tinele ainda. Nos ta bai ta e promé den den Reino ku tinele inkluí den nos lei i nos a hasi esei pasobra ku desde 2017 Ku Gabinete Wever Croes a kuminsá, nos a bisa ku nos ta bai trata riba e problematika di abuso kontra di muchanan spesífikamente. I dje tempu ei 2018 bin ariba bo a mira Sociaal Crisisplan, bo a mira ku a bin diferente invershonnan, bo a mira kontinuashon di esaki di Family Justice Center. Tur e sentronan aki, leinan ku a wòrdu kambiá, kastigunan ku a wòrdu hisá, pero tambe e Ombudsman ku bo ta bisa e Kinderombudsman ku ta chèri riba bolo. I awe mas un petishon na sala Pa nos no tarda 20 aña mas atrobe riba leynan asina importante y formalisacionnan asina importante pa nos pais. Y mi ta spera cu den e fraccionnan, of tenminste e Parlamento number 12 aki, nos por haya e tipo di madurez unda cu riba leynan importante manera esaki nos por haya of kita for nos indiferencianan, haya acuerdo y continua cu e formacion. Mi a bisa cu e punto cu nos tabata pega riba dje, Den e frakshonnan tabata un artíkulo ku bo por kita e ombudsman ku meerderheid. Na Hulanda esaki ta normal, artíkulo 2, artíkulo 3 e ta, insiso 2, e ta normal ku meerderheid bo por kita ombudsman. Si bo wak bon den Reino tin kasonan ku ombudsmannan a wòrdu kitá pa aktonan ku nan a kometé i den e kaso aki Aruba no por a sali di e impasse einan di dislag'é di un normale meerderheid meskos ku ta na Hulanda. Awor ki e lei ta asina ku normale meerderheid, E nos yega na e punto pa formalisá awor aki. Falta si e ora ei pa e fondonan wòrdu aloká pa 2025 i dje nan bo por bisa e totalidat di Parlamento su trabou a wòrdu finalisá. E ora ta keda na señora Bryson pa por kontinuá pa buska e hendenan nesesario pa ta e tim di e instituto akinan i asina ei kuminsá traha na fabor di nos pais. E ta algu hopi nesesario. Tin hopi kasonan kaba ku Lo tin di wòrdu atendí dor di un ombudsman i muchu mas kaso ainda ku tin ku wòrdu atendí dor di kinderombudsman. P'esei nos ta boga pa mas promé ku ayera p'esaki wòrdu kontinuá i finalisá pa asina ei ombudsman por ta un realidat aki na pais Aruba tambe. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final dje boletin estelar pa loke ta trata E-News. Nos ke desea bo un felis anochi i pidi bo pa keda den sintonia pa e bon programashon ku ta kontinuá. Te otro oportunidat.